ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw agyaman kami unay kadagiti kakabsat-kabsat ken amin nga kailian iti asideg ken adayo anang ipaay iti panangipateg. Kamaudyanan na, adakon dito lugar mi. Sang 15 atawan ajak nagaw-awid. Adon tinagbaliwan ti lugar mi. Pibintasan ti kalsada, ken nagadon tinagdadakkala balay. Sigurado ang maklat-lakit di dagita agiinak, apama na makita dak. Diyan nga minimpa ka mo kadakwada ti panagawid ko, takayat ko ida sorpresain. Ni, nagdakkel mo tan ti balay da Tata Erning. Saan na nakas idi? At na nakatugaw dita sirok ti mangga. Ni Tata Erning dayta. Lumabasak pa Tata Erning. Nay, sino ka tayan? Siyak ni Ricardo Tata. Apay, didak ka din may lasin? Ricardo! Ay warn, si kagayang magpaisuday ta, Ricardo. Ay na, dispensara ang barok ta, nabayag kami na di ka nagawid. Iso di ka nailasin na dagaws. Naimbagmanta na panunot mo mutla ang tinagbakasyaw. Saan lang ang bakasyon, Tata? Talagang agtalinaid akong dito eh. Sana kung nagsubli di balasiw taaw. Ay, nasaya at manukas ta, Ricardo. Dadakkelan dagiti anak mo. Naimbag no mailasin da kapay. Wan nga ron, Tata. Mabasit na pa nga ni di pimanawak. Awan pa'y nakamda, di pinanawang midako nam ngam ita ay saus dadakkel dan. Nga ron, Tata. Sige nga ron, Tata Erning. Patuloy akon. Amo ka masorpresa dalakit di. Iti daytoy apanagawid ko. Amok anaklat kay ti daytoy nga isasangpat ko, Minda. Permi apayat mo impakamu ti panagawid mo. Kaya't kayo asorpresahan ka dagita ubing. Kumustan dagita anak ta? Nasaya at damat. Adadapay lang iti pagadalan. Nga madamdamalaang sumangpat danton. Kasta ka di. Nakatun tinagbaliwan da iti balay tayo. Nagpintasan. Sana nakas iti pinanawak idi. Siyempre mo't agasam nga iti 15 atawan asaan mo panagawid. Aday ta tinagbanugam iti numano atawan. Agyamanak, Minda. Amumot at tunggal sweldo. Talaga apat patuludan kayo. Day tamot tigapuna anapanak iti balasiw taaw. Tapno may paayan kayo iti nasaliwanwan a panagbiag. Kat pagyaman ako na day ta, Ricardo. Pudno nga impatulod mo amin. Malaksid iti bagim. Ti presensyam. Iso di mo nabantayan iti panagdakkel dagiti ubing. Minda, amok nga daguram kanyak. Kanayon idi akit dawam nga agawid ak. Wanag bakasyonak. Namjakin aramid. Takayat ko ti makaurnong para kada kayo a pamilyak. Amok day ta, Ricardo. Maawatak mo't kit di. Ngamsapay kuma, tasaan kanto amas-mas daaw. No makitam ti reaksyon dagiti anak mo, apaman a makita da ka. Namnama akong dayta. Ngamin, awan pa'y nakamday din agabrotak.
Ngam sapay la ko mata maawatan da, no apay anapasamak ti kasjay, Minda. Ella, anak. Ha? Sakta ito eh. Nitatang mo. Di na ka din mailasin. Pasensya kayon. Saan kayon ang mailasin? Maawatak anak ko. Napayag nga awa na kititan nayo. Diyak nakita ti panagdakalyo kan ni manong mo. Kanayon ngamin nga ibaga ni nanang abisi kayo. Tunggal damagak no apay asaan kayo nga agaw-awid. Podno day ta anak. Pinilik tinagtalinaid ita tayo. Tapno may paayan kayo itinasaya at apanagbiag. Ngam saan laang matakwarta ti kasapulan mi, tatang? Amok day ta anak ko. Kat inal daw apagbababawiak day ta. Apay nga ita kayo lang ang nagawid. Nagrigat ngamin, tatang. Nang runak at dandani saan kayon ang mabigbig. Anak, oray din akon mailasin. Si katiburidak nga anak ko. Kat patpatgan ka unay. Nagrigat ngamin na patyanday taasa o. Nang runak at awan apulos ti pakalaglagi pa. Basta ipaayan nak iti panawon ang makabawi kada kayo, anak ko. Aramidak dayta. Sige. Diyak maikari, tatang. Maawatan ka. Tinapatag kat inikanak iti gundaway. Kat dakil na pagyamanak dayta. Tinasaya at umunag ka pa'y Ella, anak. Ay napasensya kan tani. At datamutlatan dito ayan tiri daw nga agsarsarita. Jake, anyatar aramidom dito silad ko. Kaya't ka lang ako mustain, anak. Di nakawagan ita, anak. Tasaan ka ngam mo? Ngam siyak pa'y laang ti amam, anak ko. Ama? Sa dinutayan mo, hindi pa nawon nakasapulan da ka. Namin ano akinid daw ni nanang agawid ka kuma? Ngam di mo mo't pulos pinatgan? Aklo nag-abindot day tangay naramit ko, anak. Ngam sa anak ang nagliway iti obligasyon ko kada kayo. Inal daw nga agtrab-trabaho ak iti balasiw taaw para kada kayo. Para itan niya. Tapna damakan mi? Wen, pagyamanak na ita. Ngam nagado ti okasyon a pinalabas mo. Awan na pulos ti malagip mo maipapan iti dayta. Tawan a pulos ti inatindaram. Jak nagayatan day jay Jake. Ta impagarap ko no husto ter aramidag. Husto para kan ka. Ngam saan? Para kada kami. Impaidam mo kada kami ti presensyam. Pakawanan na anak ko. Ngam kayat ko ti makasubot. Jak ibagbaga nga umanayan ti panagawit ko. Ngam nakasagana ak amang rugimanan. Naladawon ti amin. Limabasan ti panawon mong agbalin niya ama kada kami. Uray basit lang agundaway, anak. Pakawanan na kuma. Diyak mo na mapakawan ka pa'y. Ngamnaskan lang nga maamuam nasakitan kami ti husto. Amok, anak ko. Ngam naladawon idinaamiris ko ang masapul gayam nga impaayan kayo kumay ti panawan. Saan laeng akwarta. No kaya't mamay pa ay ti tartarigagayam. Masursurum ko mga rod ti aguray.
Jack ilimod kan ka man ng Emmy, napalalo ti panakasair ti riknak, kadagiti nangag ko nga insawang ni Jake, ti inauna nga anak ko. Tauray asino mat ngamin, talaga masakitan, takalpasan ti ado apanawan, apanagsakripisyo, tapno maipaay ko amin akasapulan da, agkakasakit pa'y abalikas ti ibakal da. Ngam nagtep-tep pelak manang, inmulak iti panunot ko, at talaga siguro asyak ti ayan ti biddot. Talaga siguro ang nagkurangak, taimpang pangrunak ti makatagad para kadakwada, ngamjak met ida na bantayan iti panagdakkel da. Ken pudnumet nga awan apulos ti napatag nga okasyon iti biagda ana imatangak. Naimbaglaengen tamaawatan nak ni Minda nga asawak manang. Nabsog ka di matlaeng, Ricardo. Wan Minda, agaman ak unay. Awan terumba nga pagyamanam. Asawa nak. Araramidak lang ti obligasyon ko kas asawam. Pasensyakan. Kasladyak nga minen amuno kasano taramidag amakisango kada kayo. Nagbayag ka ngamin nga awan. 15 atawan, Ricardo. Amok dayta. Ngam naramid ko lang ti kasjay para kada kayo. Para iti masakbayan niyo. Kat umdas ka din ti kwarta nga impat patulod mo. Tapno mapunas ti kaawan mo iti dan nami. Jack ingagara Minda. Amok nga ado ti nagkurangak kada kayo. Asaan amagatadan ti kwarta nga impawpawit ko. Saan ka asidsideran, Ricardo? Ngam napuutan dagiti anak mo. Asyak tinagbalin nga ama. Ken inada. Pagkamangan, ken pagsadagan da kabayatan ti kawan mo. Siyak tinaglaklak am iti saem. Tunggal makitak ama di tinamnam dagiti anak ta. Nudyak masungbatan ti saludsud da maipapanken ka. Amok anapasakitan ka. Oray dagiti ubing. Ngam saan ka nagbiag ijay anaragsak. Tainal daw akailiw kayo. Nakarkaro pa'y kada kami. Ngam saan ka mapabasol. Kinapudno na. Nabanugak matan nga agsaksakit tinakam na ka. Minda kayat ko ti makasubot kada kayo. Ipaayandak ko maitig undaway. Kunak matan, Ricardo. No siyak maawatak. May kagumaak nga aklunan ti amin. Ngam saan ko atengal ti pangedeng dagiti anak ta. Maawatak. Kat nakasagana ak nga aguray. Tapno makapangabarwanan tayo manan. Nagsapa ka motan nga imalatew, anak ko. Awan ngamin kadwak di tabalay nanang. Napan nakitsenda ni Minda kat simrek mo iti pagadalan dagiti apo ko yo. Kat kumustamat dagiti apo. Kaspay iti sigod nanang. Adayo tirik nada kanyak. Dandan ni saan da kakasarita. No sana siyak to umuna makisarita kadakwada. Talaga kasta anak ko. Mano atawan nga awan ka iti danada. Uray bastante da iti biyag. Sabali latta kumadya nakitkita da ka. Kabayatan ti panagdakkel da. Dayta ti dakkelabidot ko nanang. Tayong paggarup ko no okay lang kadakwada ti amin. At dagiti banag asaan amagatadan iti kwarta anak ko. Amok ti panggap mo iti ipapan mo iti sabali apagilyan, anapan nagtrabaho. Gam iti sabali abanger,
at danaliwayam a responsibilidad kadagiti anak mo. Maawatak nanang. Kat nakasagana ak nga aguray aging kay agsubli tiriknada kanyak. Jak to sumuko. Nang runa kat makitkitak mat ti panagpursi kita asawak. Tapno maya sidag naman ang tiriknada giti anak mi kanyak. Panunot ko man lang. Anya nga tano, saan na ka na pa nakigasang gasa ti jabalasiw tao? Ricardo. No, pinili ko matinagtalinaad ka nagsakripisyo dito eh. Oray na regat ti panagbiag tayo. Oray apagpursito ti matmat gadak para iti pamilya tayo. Siguro, sabali ti taray ti biag tayo ita. Mabalin. Ngam saanan na maisublipay tinapalabas. Makit-kita kan mapalpaliw kong amin ni Jake. Kat mariknak tidak kalagura na kanyak. Ni Elamat. Kaya rigak ti may isang estranghero laeng iti panagkita na. Kaslawan kay mo di nga kun iti dahito ya pamilya. Saan da ngamin ang nairuam nga adda ka? Di makal da nga awan ka iti sidong ni. Nagsakit nga minarikrik na tunggal makitkitak ti Jarda, Minda. Panagrik na katkaslakla sa nga ili, iti bukod ko apagtagan. Maawatak ti kayat mo asawan, Ricardo. Kat makitkitak met nga ikagkagumaam alito panti amin ang nagkurangam. Iso asaan ka na abaybayan. Agbababawiak, Minda. Pagbababawiak, saan lang nga ti panawin na kaawan ko iti danayo. No digat kang runaan di pa nang ipariknak iti liday kan iliho iti kaonggan nyo. No mabalin la ko mga isublik ti panawin. Pinilig la ko man ti sana pimanaw. Jak la ko man insukat ti nairot nga arakop dagiti anak ko. Iti matgadak iti sabali abagilyan. Ngam mo kasaanan na maisubli pa iti napalabas. Pudno asaan mo na maisubli ti napalabas. Ngam mabalin mo nga urnusan ti agdama. Kat mamatiak anarugyamon dayta. Anya ti kayat mo asawahin, Minda? Babaan iti panangaklun mo iti nagkurangam. Kanti panakaawat. Asaan analaka ti panang pakawan ken kadagiti anak ta. Ngam amok ama ipaito dayta. Sapay la ko ma. Katagyaman Minda. Agyamanak iti panang patpatibker mo kanyak. Ela anak, mabaling ka din agsarita ta. Sige, tatang. Agyaman anak ko. Kaya't ko kumati makasubot kan ka iti oray, basit labanag. Kaya't mo ka diti agpasyar, mapantamangan iti terwar, uray sa dino ti kaya't mapapanan. Saanan? Okay ak lang diti balay. Maawatak. Kasan ka apilitan anak ko? Ngam kaya't ko amaamuam nga ipatpatag ka unay-unay. Amuyo ka di? No the event iti school me, kat pa nagpapapicture. Ar-ara pa apag akalaat kayo asumangpet. Anak ko. Ngam, saan kayo asimangpet? Iso ka na yun ang mapanunot ko, nga amangan no sa anak ang napatag kada kayo. Amangan no ni Manong laang tinapatag kada kayo.
Saan na po no dayta, Ella? Patpatgan kayong agkabsat. Jakla na iparik na. Gaputa adayo akat nga rod kada kayo. Umapapala ka dagiti ka eskwela, nga itulod kan sukunan dagiti tatangda. No maisublik la kumati na palabas, aramidak anak ko. Ngam itataada akon, mabalin tayo mo ti mga barwanan. Diyak ka mo, tatang. Ngam, mabalin mat siguro apadasan. Padasan tayo, anak ko. Katsapay la kuma, tauray maminsan laang. Makita ka nga umisam apaman a makitanak. Umdasan kanyak dayta, anak ko. Naglabas dagiti aldaw, asaan ang nagbaliw ti trato dagiti anak ko kanyak manang Emmy. Madlaw ko, tunggal makitkitak ida, ti kinaadayo ti riknada kanyak. Makitkitak laang ida naragsak, tunggal kasarsarita dati inada. Nasakit arik naek, ngam pinanunot ko laangan, no sa dino ti paggapgapuan ti kasjay a makitkitak kadakwada. Amok aga po amin daytoy kadagiti pisikal a nagkurangak kas amada. Takas iti nakunakon, uray dagiti simple laang apagteng ti biagda, katjak na atendaran, gaputa sa anak a nagaw-awid a pulos. Napanunot ko amin dagitoy idi imbaga ti asawak, asaan a magatadan ti kwarta ti panawan akaadak kuma iti sibay da kabayatan a dumakdakkel da. Amo ka nasakit ti nagdalanan ti pamilyak. Iso nga ingkarik iti bagik nga aramidak ti amin tapno malitupak ti amin a nagkurangak kadakwada. Jake, anak, kaya't ka kumama kasarita. Para itan niya. Awanin ti rumbo nga pagsaritaan tayo. Anak, amok akagura, anak. Katadakar ba nga magumura. Ngamsapay la kumatadanggan nakmat. Sa anak agumargura. Talaga lang nga awanin ti marikriknak para kada kayo. Kaslawan kayo diti balay. Anak, amuyo ka di atunggal sumangpet iti ni ading ko diti balay nga agsangsangit kat oray la mabriak ti barokong ko. Nangruna no ti makagapo kat ti panang sutil kan kuha na dagiti kay ayam na gaputawan ka no ti amana. Jake, tapod numot ngamin. Awan kayo iti din nami. Ngamin, makumikom kayo ngagtrabaho para iti kwarta. Kwartan samot lang amin tinapatag para kada kayo. Jack, ilibak anak. Talaga kasta ti kapanunutak idi. Impagarup ko no umdasan ti kwarta amang supusup iti kaawan ko. Ngam nagbiddotak gayam anak. Talaga nagbiddot kayo. Nang runa taawanan ti maaramidan nyo pa'y amang andingay kada kami. Kalpasan dagiti rabii a panagsangsangit mi kada nanang. Gapoy tinakaro nga iliw mi idi kada kayo. Jack man mapunas ti sakita na riknayo. Kaya't ko ti mga paruanan. Nga uray kasano karigat na, anak. Kasano no nakarikyupan ti pusok para kada kayo. Kasanon, naawan gaya man pasatyo iti biyag ko. Nakasagana ka manguray. No kano alukatam ti pusum para kanyak nga amam. Ikagumak ti agsakripisyo. Aging gamarik namanan nga dapay gayam pasat ko iti biag mo, anak ko.
At nakata kayo dayta? Ngam saan kayo kumamang namnama? Tay bagbagada man niya aglunit ti sugat. Agtali na idlat ta ti saem, itilikodan ti panaglunit na. Nanang, adan tupay nga tagundaway nga agsubli ti sigud alinangan mi, kas may sa pamilya. Anak, jak mabalin nga ibaga, mapasama ka da, gusti kalkali ka gumam. Saan analaka ti mangrugimanan? Nang runa kat naunday apanawan, saan kayo ang nagdadan na? Ti oras na naglabas, saan na maisublay? Ngam ti pa nagbabawi, at dapay namnaman na anak ko. Kaya't ko nga'y parik na kadakwada, asyak pa'y laang ti amada. Ngam kasla nagadayo tirik nada kanyak nanang. Diyak kamon na niya taramidag. Saan mo nga mo? Ngam iti inaldaw-aldaw ang makadandandam ida, at dapay gundaway anak ko. Saan nga amin apan nakaabak kat kanibusanan? No maminsan, rugi lang day tatibarumanan apan nakigasang-gasat. Ti saludsod, nakasagana ka kade para iti dayta. Nakasagana ak nanang, no dalakit di gundaway, nakasagana ak, aramidag. Saan mo asayangan ti oras? Aramidem ti kabailam. Laglagi pem, nga adda kadagiti imam, ti masakbayan, ti pamilyam. Adalaman terabi, apay adi ka pa'y lamaturog. Diyak makaturog, Minda. Apay, kayat munti sumuko. Naumakan ang mangay ayo kadagiti anak ta. Santo Apolo sa mapasamak na ita. Patpatgak dagiti anak ta. Kataramidak ti amin tapno may subli ti sigud apan nakilangan da kanyak. Matlagayam. Saan ka na kanayon nagpanunot? Ang mga nagsakit ka iti day tangar aramidam. Malagip ko lang dagiti sinayang ko panawan. Impagarup ko noong dasan ti kwarta, tapno maragsakan kayo a pamilyak. Ngamsaan mo't kayam. Napatpatag ka da kami ti presensyam. Maawatak ti panggap mo, kat pagyamanak unay dayta. Tano saan ka nagsakripisyo iyabalasiw taaw. Awan ko matikastoy abiyag tayo ita. Minda. Ngamkas iti kanayon nga ibagak. Jak igam tirik na dagiti anak ta. Nang runa tamadlaw iti panagsasauda. Amas pilyan dati kaadam ko maiti denada iti panagdakilda. Uray iti apagkanito laeng. Ngam saan na napasamak. Kat daytan tinangrugyan da agimurakan ka. Naaramid ko mati amin tap na maawatan da ka. Ngam iti panagdakil da, nagbaliw ti kapanunutan da. Maawatan ka, Minda. Kadagyan mo na kita amin na sakripisyong para iti pamilyata. Mamati ak anapatag ka kadagiti anak ta. Rumingring bawlaeng ti sakit amarikrik nada. Gaputaim pagarup da amas pinilim ti kwarta ngam isuda nga anak mo. Saan apod no dayta? Di kagdanag. Bakit kitak nga ikagkagumaam? Katamok asaan nga itulok ti Diyos. Nga awan to ti pagmamaayan ti aming aramidem.
Ipaainan tumatlaang ti kalkali kagumam, Ricardo. Jake, anak, at dadagiti banag akayat ko nga ibagakan ka. No may papanday ta ka ni tatang, already yun ibagbagapay nanang. Manong, ang mga numabalin mo't nga ipaayan tayo iti may sapay agundaway ni tatang. Kas makita mo't, araramida na ti amin, tapno masulnita na dagiti nagkurangan na kada tayo a pamilyana. Agpaysuti ko na ni ading mo, anak ko. Apay, Jake, awan ka din tinabat-bati, oray basit laeng apa nang ipatag di tapusom para ka ni tatang mo. Iti unos ti panagbiag ko. Siyak ti nagbali na pan nakaama ti kapsat ko. Siyak ti mga naandingay kan kuha na tunggal birokan na ni tatang. Hanggang sa tinutayan na. Aday ti adayo. Agipat patulod iti kwarta. Anam naman na ngay sulaang ti makaparagsak iti pamilya na. Namin ano kinid daw yung agawid. Tapno makadan na tayo matitore apagbit lang. Ngam ti napulos pinatgan ti kid daw yun anak. Katna'y talaw na iti pagsakitan tinagam ko. Manong, saan kumamot akasta? Sana perpekto ni tatang. Kinalikaguman na lang nga ipaay tinasaliwanwan apa nagbiag kada tayo. Diyak lang amin malipatan dagiti naglabasan tayo. Adik. Nasakit mo't para iti amayo. Adi na tayo nakadan na iti naunday a panahon, anak ko. Kat pagbabawyan na dayta. Iso akayat na asulnitan amin ang nagkurangan na kada tayo. Saan ka di pa'y nga umdas ti ipagpakita na apa nagbabawi, anak ko? Kasta ka di katangkan ti pusom, Jake. Sorry, nanang. Diyak igagagara day tamari kirik na. Ngam kinapod no na. Napatagmat kanyak ni tatang. Day tatikikis ti puso. Matlagayam, anak ko. Iso nga ipaay mo ti pamakawan mo iti amam. Tapno maibulos mo ti saam amarikrik nam. Aramidam day ta para iti bagim, anak ko. Una nang kat pakawanan da ko malalagbalin na natangkan ti pusok para ka ni tatang. Ika kumakapunasan ti amin na saam amarikrik na. Para kada kayo. Para iti pamilya tayo. Kumusta tinapanan nyo kadagiti anak ta, Ricardo? Nakaragrag sakak, Minda. Iti kauna na gundaway, manipot simbang putak diti pagilyan tayo. Nakakuyog ko dagiti anak ta. Naragrag sakpay ko ma, no kadwada ka. Apay nga minadi ka si Murot. Imbagak matan kan kalakay. Gundaway yung nga agama day chay. Kaya't ko nga ipaaykan ka ti amin akan ito. Tapno makabanding mo dagiti anak ta. Minda. Pinanunot ko ngamin no si Murot kada kayo. Ang mga numaibawing kanyak ti atensyon da. Kasano nga rod amasulit siya ti agbabanding no siyak tulatan ti ayan ti atensyon da. Talaga nagsaya at kaminda. Awanan ti makunakpaykan ka. Ricardo, jak inlibakkan ka ang nagsakit mo tinakam ko. Gapo iti naunday a panahon akaawan mo iti danami. Ngamjak itulok nga awan ti maramidak. Tapno maurnos ti pamilya tayo. Minda.
Katagyaman akmet, ta na ikagumaam tinagpaspasensya. Na ikagumaam nga inawat ti sabali at rato ken kadagiti anak ta, sipod si mangpet ka. Nang runa ti inauna nga anak ta. Ni Jake. Apay kumadyak makaanos. No naanusak tinayadayo kada kayo itinaunday a panawen. Apay kit dinadyak maanusan ti mga iayo kada kayo. No awan tinaaramidak itadayo ak itidenayo. Jak itulok nga awan ti maaramidak ita, takaden na kayon minda. Sikan tinang ibaga kanyak. Narugi akon nga ornusan ti agdama a sitwasyon tayo, babaen iti panangaklon ko iti nagkurangak. Ita, narugi akmutten akabanding dagiti anak ko. Iso nga itultuloy kon, aging ga iti mamimpinsanen a maornos ti amin. Ikarik na ita, minda. Ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Ayayaten mi unay ti panagkita ken ka, agyaman kami ta nakipaset ka, dumugem tay ti istorya ita nga aldaw. Bin, yung apay di ka pala maturog. Itay payapalpaliiwan ka. Anya ka di man hindi mang burburi-buri ti panunot mo, Diling. Ti kaawan paylat anak ta, Guillermo. Ha? Agtawan akon iti 30 na surok, Guillermo. Ngamjak pala nagsikog. Panagkunak, awanan tinamnama amadaan ta pa iti anak. Ta iti dayto nga edad ko, sigurado marigatan ako nagsikog. Diling, apay nga min aday Panagriknak kat awan serbik, ta di ka maipayan iti anak. Anya ka kadi? Mabaling ka di asana tila pampanunutan. Ta iti ka naman. Sana pulos asimkan iti panunot kong awan serbim para kanyak. Guillermo. Iso ang mabaling ka di. Saan kumatila pampanunutan? No saan taman ang maadaan ita anak? Anya nga rod? Awan ti maramidan ta. Iso saan kumakumpormila ditan ti pampanunutan? Guillermo, agring ka. Guillermo. Apay, Diling. Apay, nakaringkan kat parbangon pa lang. Amok, Guillermo. Gam-ali nga, gam-ana imbag timang mangag ko. Gaganga iti parbangon ti panagtaraw dagiti kawitan, Diling. Anya ka kadi? Maturog ka kumapay ta parbangon pa lang. Saan ati taraok ti kawitan ti bagbagak? Danggam namin ana imbag. Adagib ibit amaladaga. Anya ka di mananday ta kay bagbagam, Diling. Agam ang mga wakadi. Danggam namin ana imbag, Guillermo. Alingagam ko maana imbag. Sa anak amang rabrabak, wano agam ang mga walaang. Alingagam namin Nagpaiso. Ibit ti maladaga day jay. Kung tumat namin kan ka. Mga ada nagpas nga di takaruba. Guillermo, ti kaasit gan abalay dito'y balay ta, kat ti balay da tatakanuto di talaod. Ngam adayon dito'y day jay. Kasano ko maamang nagtano at daman maladaga nga agib-ibit ijay? Oo, nagpaiso. Sabalit agparparik na kanya, Guillermo. Iso pangasim. Sa pulan tano sa dino ti ayan di maladaga nga agib-ibit. Pangaasim ko ma. Gusto naman, di
ka nagsangit. Ala, ato yan. Ano sa munti agdede iti sagat. Kastawan, di ka agsangsangit. Gilyan mo, mabisin ti maladaga. Kita mo, nagsardang nagsangit itay pinadede ta iti sagat. Oh, apay, ada ka di parikot? Apay ang nagsanaay ka iti naunag. Pampanunutat lang amin na asino taawanan puso nga ina. Anang ibati iti day taang maladaga iti sirok ti Ponte Sarguelas. Anya ka kadigilyar mo. Saanan anapatag no asino man tinang ibati iti day ti amaladaga. Tinapatag kat addan anak ta. Anya? Diling, amom ka din anya ti ibagbagam. Saan ta mabalin at agikuan day taang maladaga? Masapol nga isublita iti naganak na. Sikat ti saan ang makamo iti bagbaga na, Guillermo. Pinanawan da nga rod iti sirok ti Ponte Sarguelas. Kalpasan na, ibagamkit din asapulan ta dagiti naganak na. Agbala ka kadi? Diling. Anak tanday to'y. Iso ti sungbat tinabayagan akid daw ta iti Diyos amadaan ta iti anak. Diling, saan ta mabalin at agikuan ti saan ta matakukwa? Kasano na damang sapul iti day tamaladaga? Saan dan asapulan day to Ta inabandonada kat nga rudan. Anya ka kadihilir mo? Angam dili. Taknaawan ti parikot no bilang day ta ti pampanunutam. Pumanaw talaangan dito lugar tayo. Kat isurot ta ni baby. Anya? Day ta ti kasayaatan nga aramidan ta. No mabutang ka at tagikuan ta day ti amaladaga, Guillermo. Di ka matagtagari, Guillermo. Anya ti pampanunutam. Nasken ka di pa lasong batak ti saludsod mo, Diling. Anya ka kadi. No ti maipapanpay lang iti maladaga ti pampanunutam. Kasayaatan no pagkalma amon ti riknak. Pimanawtan iti lugar tayo. Awanan ti rumbang apagdanagam. Pudno pimanawtan iti lugar tayo. Ngem kasanon ti naganak ti maladaga. Naganak asasawam, Guillermo. Awan tinaganak ni baby, ta pinanawan da iti sirok ti Ponte Sarguelas. Diling. Iso adatan tinaganak ni baby. Anya ka mutang, Guillermo. Imbis ko maamaragsakan ka, taadan anak ta. Ngam saan mo't, taday takit din agdandanag ter aramidam. Di ka maawatan. Di nak mapabasol no kastoy mantiriknak. Ngamin, saan tapay nga mo no anya talaga tinapasamak? Saan ta nga mo no anya talaga ti makagapo? No apay nga dati maladaga iti sirok ti Ponte kayo. Kami kanidiling nga agtawan iti nasurok 30 manang emi. Nalaos idi ti panakaupay ti asawak, tadi kamot lamaadaanan iti anak. Idi kalaat adimteng ti pasamak ana magbaliw iti amin. Ora mismo a pinanawan mi ti lugar mi iti daydi matla aparbangon, apaman anakita mi ti maladaga iti ruwar ti paraangan mi. Diyak kumakayat daydi nga inaramid mi, ngam napilit ni Diling nga asawak. Nagkamang kami nga rod iti lugar ti maysa nga ulitag ko, a medyo adayon iti sigod a lugar mi. Ngam gaputa sa anak lata makaidna, ingka gumaak nga inam mo, no anya talaga tinapasamak, taapay nga adda nakita mi amaladaga iti daydi aparbangon, ngam awan apulos tinaamuak. Iso nga inlaylayon min nga inbilang kas pudpudno nga anak mi ti maladaga.
Kat da kamin tinang padakkel ken kuana. Kumusta ti panagadal mo, Lester? Ayos laeng. Ayos laeng aso? Ha? Ayos laeng, tatang. Kasta anak ko. Sana sungbatam latan ti salsalod-sudok kang ka, ngawan man lati ka asin-asin namat. Tatang? Kasla ka lang makisarsarita itawan kas iskan na tao. Nalipatam samot ten asyak ti amam. Saan mo, tatang? Ay, apayan Lester? Apay akas ti jar mo makisarsarita kanyak. Kasasao kay tinasayat ng pabalagbag kit din ti sungbat mo. Ha? Apay akas ti jar mo. Kaslawan na sayat ang masursurum iti pagadalan na. Mabalin ka di abaliwam ti gasta nga ugalim, Lester. Agbaliw kan bayat ni agtutubo ka paylaen. Tawan tinasayat a pagbanagam no kasta kalatan nga agnanayon. Manen ayat di mo nagustuhan nga inaramid ti anak ta Guillermo. Inungtam ka no? Binagbagak lang diling. Saan nga minarumbang ti kasjajar na? Anya nga min ayat ti inaramid na. Kasano? Kasarsaritak lang na kumustan ti panagadal na. Gam pabalagbagkit din na sumungsungbat. Anya? Day tatagpay so diling. Iso binagbagak ni Lester. Narikat namin no ipakat na iti sabali ti kasya nga ugali na. Anya lang nga iti makuna ti sabali at tao kadata. Ang mga nibagadan tukit din na saan ta sinursuruan iti nasaya at ni Lester. Adaak di tan Guillermo. Ngam pangaasim ko ta saan ka nauyong unay kan kuana. Asino tinagkuna nauyong akan kuana diling? Iso mismo. Anya? Imbaga na dayta? Kat no ko na namat nakauy-uyong kakanukan kuana. Kasla saan mo ka nga anak noong tam? Bidot day ta ngayon pulong nakin ka. Tauray pa'y nagdadata ti kinapod... Guillermo. Basta bidot day ta ngayon pulong nakin ka diling. Sikat ti makapanaknag iti amin. Amom no kasano ken no anya ti tratok ken ni Lester. Lester, naglangan ka man na ni pagadalan. Anyaya ti bibiyang mo. Ha? Man nakibiyang kalaunay mat sa ka, Cheryl. Dila tayo tabagim ti pakibiyangam. Ibagbagak laeng. Ngamin, siyak ti pagdamdamagan ni maestra tayo. Amuda ngamin nga agkaaruba ta. Kat na timbagam ngay. Siguro, rinubrubam ni maestra niya. Hala, saan Imbagak to pa yadyak amo na apay naglangan ka. Hoy, Cheryl, naitititanda na ma. Di kalangan agbidot nga agipulong ka ni tata nga naglanganak. Tanaramidom day ta. Ang mga no kabilang ka. Anya? Tandaan na madyak kaya timan nakibiyang. Isatan tanangam titignay mo, Cheryl. Ulitak. Di kalangan agbidot nga agipulong ka ni tatang ko Tatalaga ang makaraman ka kanyak. Tandaan nam day ta, Cheryl. Lester! Lester! Ayan mo! Lester!
Apayan, anyat mapasmasamakan ka. Apay ang makapungpungtot ka mang sapsapol ka ni Lester. Asino kumatisaan niya agpungtot? Amom ka din anya tinaduktalak may papan ka ni Lester. Apay ay Guillermo, anya tinaramid ni Lester. Ti pagarupan ta, agad adal. Sumsumrag iti eskwelaan. Ngam saan mat gayam? Anya? Ni, kat no inaldaw mo't arumor di ti balay. Kasano kung mga ibagam asaan asumsumrag iti pagadalan ngay? Nagrana kami mismo iti advisor na iti-tiyandaan. Mismo iti advisor na tinangibaga kanyak nga itaalawas na midwala asimrag iti pagadalan ni Lester. Iti lang Lunes ken Martes. Sipod Miyerkules aging ka ita Biyernes saan ka no nasimrag. Anya? Isa makapungpung tutak diling. Ayan ni Lester. Da iji silid na. Nakaturog, tanabanog ka no ang naggapo iji pagadalan. Anya? Ay talaga nga ulbod ni Lester. Sana mabalinda ito diling. Masapula makasaritak. Sana rumba nga pampanoy-nuyan tinaalas nga aramid na. Masapul nga itapay laeng. Matub nga rin tinaalas nga ugali kan aramid na. Ilibak, asakit ti ulo ti kanayon nga itunda kada kami ni Lester, manang Emmy. Awan ti amo ka nagkurangan mi kanideling nga asawak ken kuana. Inaramid mi ti amin tapno agbalin kami a responsable a naganak. Amin a masapol na, impaay mi. Inaramid mi ti amin tapno dumakkel a nasingpet, responsable nga anak. Ngam iti payla ang kinaagtutubo na, sabalin ti aramid na. Jack pinalabas day di agundaway, nga uray pa'y no nadlaw ko nga agkadkad ko mati asawak nga ungtak ni Lester, manang. Para ngamin kanyak, no aglaylayon tinaalas nga ugali kan aramid ni Lester, amangan no maitulang na kat narigrigat ton atubngaren no dumteng ti aldaw. Aklunak nga adadagi ti rabii nga ibagbagak iti asawak, nga agbababawi ak anangalangon ka ni Lester. Ngam kanayon nga ibaga ni Deling nga asawak, asaan arumbeng asumuko kami. Masapul ka no nga anusan mi abagbagaan ken igiya ni Lester. Lester anak, anya ka di ter aramidem. Anya ka di man ang dita drama yumat? Di, anya drama nga ibagbagam. Ikagkagumaan ka banakadan anak ko. Tabarong no maibawin ko pa iti atensyon mo kat agbaliw ka. Awan tinas ka na baliwak, tasaan mo't adakas ter aramidak? Anya saan? Kita man. 16 ti edad mo. Ngam adda ka pa lang iti second year high school. Kat basol ko aya? Anyang iti basol ko, naging gayta kat second year ak pailaan. Anak, si kalaang ti makasungbat iti dayta sa ludsud mo. Si kalaang ti makamu iti bagim. Saan ka nga agrepit iti eskwela no say-saya atam ti ag-eskwela? Nagadumat ni ammo yun, anak. Lester. Makapaumat ti kastadyaryo. Isulatan nga iso ti bagbagayo. Kaya rigan nyo tinadadala plaka, replay. Makauma kayo. Nawanan ti bagayo, panawan kayo, tarumuarak.
At napapanan mi kadagiti barkadak. Anya tinapasamak diling. Apay akas tamanan ti jar mo. Madlaw nga nakupkupi-kupa masakit tinakam. Guillermo. Bakit? Ibagam kanyak na daparikot. Sana rumbang nga sulwam da ita. Agasawa ta. Iso rumbang lang nga pagsaritaan tanuan nyaman ti parikot tapno masulbar ta. Diyak amo no anya tinagkurangan ta iti panang padakkel ta ni Lester, Guillermo. Inaramid ta mo ti amin para kenkwana. Nagbalinta na saya at anaganak. Ngam apay anasubag latta. Anya man ang tinaramid na aya. Awan mo't ket di. Iso na laang tadyak malapdan nga agsakit tinakam ko. Apay nga mindeling. Ibagam ano niya tinapasamak. Kinasaritak ngamin. Ingka gumaak abagbagaan. Tabarang no saya aton ng ti agadal kat makalpas iti sekundarya. Ngamin, isulaang ng tinabati kadagiti kapatadan na. Agturpos amin ng iti high school dagiti kapatadan na. Ngamiso, adapay lang iti may kado at tukan ti high school. Kasano? Kat kanayon mo't ngamin nga aglangan. Dayta nga rod kat. Iso nga ingka gumaak abi nagbagaan. Ngambalinsok ti panagsungsungbat na kanyak. Kat dayta ti pagsakitan tinakam ko. Huston diling. Maturog tantap no makainanakatan adalo man ti rabi. Di kagdanag, tasyak to mo ti makisarita kang kuana. Barang no dumngag kanyak, tadyak kat mapukaw ti panagtepel ko kat amangan no anyapay ti maaramit ko. Namalmanan ni dilingan na pa ni Jitsendaan. Nga mamukadandan sa mga patay jay. Isa asaklatan ti mga sikaso kada. Lester, apa yan? Anyat mapaspasamak kan ka. Nadamang biro kanyak, ibagayong awanak. Agore ka man, agore ka. Di ka pumanaw. Di nakigaman, tayo nakaglam mga itisilid ko. Saan ka nga ibatan? Ibagam na niya tinapasamak kan no asino timang sapsapol kan ka. Di kayo mat makawawat. Ibatandak ko naklangarodin kat. Saan ka nga ibatan, Lester? Anay ko, sanda ka masmasan tatang. Nagsakit ti tagyan. Ibagam kanyak na niya timapaspasamak. Ibatandak tatang. Anay ko. Anya tinapasamak ko na. Ibagam kanyak. Tagati polis. Andadan. Iti kasta reaksyon mo. Nadnadlaw nga da inaramid mo amay ka ni Was, Lester. Ibatandak ko matatang. Saan ka nga ipatan? No kasapulan nga isuko ka kadagiti polis. Aramidag tapno agbaliw ka. Napalalo ti inaramid mo, Lester. Agasam taoray la na ospital di ka adala mabinugbog mo. Iti kasta adyar mo. Amok ka nasakit tinakam mo. Nang runa pa'y tasyak ti makagapuno apay ang nasarakan da ka dagiti polis. Nakaro kayo? Imbis ko mga inlamang dak. Uno binaybayan da ka naglibas. Ngam saan? Tada kayo pa'y tinangisagmak kanyak. Talaga ka di kag pampanunod.
No binaybayan ka, no naitarayam ti inaramid mo amay kaniwas. Di kat pa'y kaslak kinanununga kung ti mading aramid mo. Ti bagayo kat di tatang. Talaga kaya tiya may sagmakak? Adda may sagmak ka no binaybayan ka. Talaga na palalo kayo? Kasla sa andak nga anak? Talaga mo't asaan? Anya ti kunayo, tatang? Talaga mo't asaan da ka nga anak? Kinapudno na. Saan mi nga amoy ti asawak no asino dagiti dadakkel mo? Anya? Ngam iti kaano man. Saan mi nga imparik na ken kaasaan da ka nga anak? Pinadakkel da kay tinasayaat ngam sabalilat na ti ugali kan jar mo. Lupay kasta, saan kami asumuko ken ni Diling? Imbilang da ka napudpud nung anak mi. Kat aramidan mi ti amin, tapno mabawing mi ti naalas nga aramid ken ugalim. Madanagan ak Guillermo, ang mga nakarkaron nga agbalin asubag ni Lester. Gaputan na amuan ng tipod no may papaniti kinatao na. Ikararagta sungani ko mati mapasamak, Diling. Guillermo. Ikararagta iti namarswang agbalin ko maarason da ito na napasamak. Tapno makaamiris ni Lester. Ket ilaylayon nanda agbalbaliw. Nakitak iti lang nga na itay tinapalalo apan nakatikaw. Gapo iti naamuan na may papan iti kinatao na. Amo ka mariribukan ita ti panunod na. Day tangarod kat. Sapay adda iti facility. Saan na makarwar aging ga iti saan ta maurnos ti amin may papan iti dinangran na. Di kagda nagtasaan ta abaybayan ni Lester, Diling. Imbilang ta napudpud nung anak. Isuasaan ta abaybayan. Agyaman ak Guillermo. Kung aklakit din nubaybayamon, kalpasan nga imbok silam ti palimad maipapan iti kinatao na. Saan na mapasamak day ta, Diling? Imbilang tan nga anak ni Lester. Isong aramidan ta ti amin kas dadakkel na. Ipaay ta ti amin nakabailan ta, tapno agbaliw ta anak ta. Tandaanam day ta, Diling.